Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ ha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 12 nyi, shiˉ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 2, 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 2. Venˇbaˆ ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Shu yaꞈ k'ai tuˬ maˇ te ve chaw leh G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ paˍ, maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ na yaꞈ dawˇ yaꞈ ve pa taw jehˬ yaꞈ puiˉ ve hk'a shuˍ, naˆ tsuhˇ guˇ paˍ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a ve pa taw, na g'a hpiˆ ve pa taw kaꞈ naˆ tsuhˇ guˇ paˍ kaꞈ suh puiˉ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve le. Caˉ htehꞈ ve hpehꞈ kaꞈ naˬ htehꞈ ve awˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve laˇ. Caˇ ve awˬ hk'aˬ ma caˇ keu caˇ keu teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Naˬ ve awˬ nawˬ teˇ naˬ ve maˇ na shiˍ kaꞈ teˇ naˬ k'awꞈ naˬ keu a laˇ k'o lehˬ, nawˬ suh hk'a tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, caˉ htehꞈ ve awˬ hpehꞈ awˬ naˬ htehꞈ ve awˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te yaꞈ ve, yaꞈ hk'oˆ k'awꞈ te yaꞈ ve, venˇbaˆ hk'oˆ venˇbaˆ k'awꞈ te htehꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ lehˬ a shu le. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ yoˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ te tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ yuˬ leh ciˍ yanˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ gu te leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'awˬ k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, venˇbaˆ ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ ve yoˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ ve chaw yoˬ. Shu yaꞈ k'ai tuˬ maˇ te ve chaw le. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ ve chaw k'oˆ ve chaw a shu le. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ teˇ mehˆ shu yaꞈ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh g'a ha lehˬ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ leh yaˇ ehˉ cawˬ la ve htaꞈ awˬ hpawˇ suh tuˬ te leh heuˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ Naˍtanˍ laˬ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ Daˍviˆ chi, ngaˬ te yaꞈ peuˬ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e le shu miˇ shu yaˇ htaꞈ guiˇ yaꞈ te yaꞈ taˍ ve Daˍviˆ chi, maˇ te-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi sheˍ. Daˍviˆ a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ boˆ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ maˇ lehˬ puiˉ-oˬ ceˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Aˍbiˇshehˇ meh ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve, yawˇ geh chehˇ tcuh ve, yawˇ htaꞈ lehˬ la tuˬ te piˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi Aˍbiˇshehˇ geh maˇ chehˇ maˇ zuhꞈ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'o, Daˍviˆ lehˬ Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu miˇ shu yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ k'awꞈ heuˆ leh k'awꞈ te yaꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ te-oˬ k'oˆ ve chi, Aˍbiˇshehˇ htaꞈ heuˆ a kaꞈ, Aˍbiˇshehˇ geh maˇ zuhꞈ piˇ, awˬ chawˇ maˇ muiˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ te yaꞈ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ cuˇ leh te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve kanˉ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh Yawˇnaˆ lehˬ G'uiˬsha k'ai tcuh ve awˬ Niˉnaˍveˍ venˇ lo yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha laꞈ sha k'ai tcuh yawˇ laꞈ mehˍ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ tcuh ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ngaˇ lonˉ htaꞈ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hk'a hpehꞈ ve hk'e le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15, 11 leh 32 awˬ hk'aw lo nyi mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yoˬ le. Ngaˬ paˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˉ k'awꞈ shawˍ piˇ leh, k'awꞈ haꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ mehˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'awꞈ k'oˆ a le. K'oˆ gaˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ dawˇ hpfuhˆ aˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ, oˇ hk'e te ve chaw ceh tiˉ g'a ha lehˬ ve, oˇ hk'e te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui te taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon yawˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 11 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ 8:11 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ laˬ ve haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shu haˉ pui baˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ aˬ, nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˉ lawˉ baˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ baˬ leh hpaw-e htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ maˇ ciˍ yaˍ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi venˇbaˆ chi hk'e maˇ k'awꞈ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te toˇ leh te caˍ te taw piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. G'uiˬsha hpawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh dawˇ hpfuhˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ tehˬ awˬ na lawˬ hkawˉ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ taˍ ve, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te mehˍ. Hpuiˇ mehˍ tuˬ hteˇ la tuˬ te maˇ g'a ve hk'e le ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui hpehꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o ponˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi sheˍ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ te yaꞈ taˉ ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ paw la piˇ ve, Yaˍkoˆ kaꞈ te yaꞈ taˉ ve yoˬ. Awˬ pa kaꞈ heˍ ve, awˬ viˉ aꞈ kaꞈ heˍ ve, Yuˇdaꞈ kaꞈ te yaꞈ taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Taˍmaˍ maˇ heuˆ tcuh gaˇ leh, heˍ baˬ ve awˬ leh meuˇ k'o yawˇ Taˍmaˍ k'awꞈ heuˆ ve, Daˍviˆ kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Shu miˇ ma haˉ chaw te ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, shu awˬ hpawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ te yaꞈ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh shehˆ pawˆ gaˬ chiˇ baˬ taˉ ve yoˬ. Pawˇluꞈ kaꞈ te yaꞈ taˉ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a leh ha lehˬ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ g'a ponˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-oˬ le. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ yaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh g'a ponˬ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yaꞈ taˉ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ taˉ ve lehˬ yaꞈ-oˬ ve yoˬ. K'awꞈ gu te maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ taˉ ve lehˬ peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ taˉ peuˬ ve htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ maˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ yaꞈ k'o nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ sheˍ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve ပျက်အစဉ် ပျက် hkaˍ naˆ luˬ k'ai ve chi ve awˬ maˇ gu-a k'o hk'a peu-eˬ awˬ leh hk'a gaˬ luˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ luˬ k'ai chehˇ ve chi ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu te-a k'o, oˇ nawˬ gu ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw daꞈ tuˬ ve aꞈ kehˉ awˬ leh meuˇ teˇ taw daꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw daꞈ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ k'aw jeˇ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ leh meuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ chi hk'aˬ htaˆ naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui hpaˍ laˬ taˉ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ chehˇ laˇ, maˇ daꞈ sheˍ k'o yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, awˬ leh meuˇ teˇ taw daꞈ aˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ te ve, venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve. Yeˍsaˍceˍlaˆ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui nawˬ hui haˉ pui hk'e heh ve nyi ma htaꞈ awˬ shaˍ ve nyi ma, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh, yaꞈ nyi veuꞈ deh g'a peuˬ k'o lehˬ, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, 2025 hk'awꞈ ve awˬ lawˉ peu teˇ ha pa ve 12 nyi, shinˉ nyi k'o nyi shinˉ teˇ shinˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ, nawˬ ve bon yehˬ lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ laˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, tanˇ ve luˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve leh, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'a te ve hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuꞈ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ biˇ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ gaˬ la tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaꞈ teꞈ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo chehˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma awˬ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ lawˬ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, g'a iˍ g'a nu kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ hk'aw suh gaˬ la peuˬ, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ g'a veuꞈ peuˬ, veuꞈ jiˬ k'aˇ jiˬ leh ha lehˬ peuˬ te chehˇ peuˬ. Awˬ caˇ awˬ paˍ ha laˇ-oˬ, k'aˇ hk'e leh peuˬ te laˇ-oˬ, awˬ hpfuhˇ te vaˇ dawˇ leh ha lehˬ hk'aw caˇ ve. Awˬ caˇ awˬ ve awˬ caˇ-oˬ, ha lehˬ te ha lehˬ pyawˇ jaˇ ve. Ha lehˬ kawˇ dawˇ ve, kaꞈ na dawˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve. Hk'e suh baˬ dawˇ le guˇ ve, awˬ chawˇ awˬ suhˉ caˇ chehˇ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ co caˇ sheˍ. Iˉ kaˆ suhˉ nawˬ yuˬ peuˬ laˇ, chaw mawˇ htaˇ suhˉ piˇ peuˬ laˇ, shaˍ liꞈ vaˇ liꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˍ taˍ mehˍ piˇ. Laˇ ve hkui chaw hk'e chaw htaˇ ha lehˬ ha yuˬ caˇ piˇ loˬ. Awˬ hpfuhˇ baˬ shaˍ awˬ liꞈ hk'a dehꞈ te piˇ sheˍ. Awˬ chawˇ awˬ ve awˬ chawˇ hk'aw caˇ ve ha lehˬ pyawˇ jaˇ ve. Ha lehˬ kawˇ dawˇ ve, kaꞈ na dawˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve. Hk'e suh baˬ dawˇ le guˇ ve, awˬ chawˇ awˬ suhˉ caˇ chehˇ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ co caˇ sheˍ. Awˬ caˇ ha caˇ ve peuˬ k'o, meuˇ caˇ baˬ caˇ yaˇ yoˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ te. Awˬ suhˍ po chi a loˍ mehˍ, G'uiˬsha bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ. Cawˬ daꞈ hui daꞈ ve yehˬ k'a hk'oˆ cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ chawˇ awˬ ve awˬ chawˇ hk'aw caˇ ve ha lehˬ pyawˇ jaˇ ve. Ha lehˬ kawˇ dawˇ ve, kaꞈ na dawˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve. Hk'e suh baˬ dawˇ le guˇ ve, awˬ chawˇ awˬ suhˉ caˇ chehˇ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ co caˇ sheˍ.